Уи пшыхь фӏыуэ, си лъахэ, фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ ныбжьэгъу лъапӏэхэ, республикэм и къэрал телевидением и адыгэ редакцэм и лэжьыгъэм адэкӏэ пещэ. Ныщхьэбэ си хьэщӏэщ цӏыху цӏэрыӏуэ, юбиляр, августым и зым илъэс ищӏ ирикъуа, илъэс ищӏ игъащӏэкӏи йомытыну ди ныбжьэгъу, ди редакцэм и ныбжьэгъу сыт щыгъуэми зыхуэдгъазэу щытауэ мэкъумэш лэжьыгъэмкӏэ куэдрэ а ӏэщӏагъэм пэрыта, Къэрэшей-Шэрджэсым мэкъумэш хъызмэтымкӏэ щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ, СССР-м штангэ къыщызэраӏэтым атлетикэ хьэлъэщ зэреджэри, абыкӏэ мастер спорта, нобэ къыздэсам жылагъуэ ӏуэхущӏэм, жылагъуэ ӏуэхум хэт, абы пэрыт Бэч Хьэсанэ. Хьэсанэ, еблагъэ. Жьэмахуэ ухъу. Дызэӏущӏэху, Мусэлеи уитха, сэри устха, мызэ-мытӏэу уи лэжьыгъэкӏэ дызрихьэлӏауэ ара узэрысцӏыхури. Ярэби, сэ сымыщӏэ гъэщӏэгъуэн гуэрэхэр хэту пӏэрэ уи гъащӏэм? Псалъэм и жыӏэгъуэкӏэ дэ дыщызэхуэзам уэ совхозым уридиректорт. Абы ипэкӏэ сыт къэхъуа гъащӏэм? Дапхуэдэу щӏэбдзат? Щапхъэ зытепхын куэд блэжьащира нобэ ущӏыдихьэщӏэ, Хьэсанэ? Тхьэуегъэпсэу. Абы ипэкӏэ институт, пищевой институт Одесскэр къэзухауэ, сэ поздно хэкӏуэтауэ сыщӏыхьа. Спортым сыпыщӏауэрэ куэдрэ сыщӏыхьакъым институтым. Итӏанэ институтым сыщӏыхьэри, къэзухыу сыкъэкӏуэжри, первый секретарю Уэзыр лажьэт Хьэбэз районым, а второй секретарю Кизилов Алексей Павлович жоуэ лӏы хьэлэмэт ГОК-м щӏалэм щыгъуэ сыдэлэжьауэ. Абы сыкъилъэгъуа, дызэхуэза Хьэбэз дей. Дызэхуэзэри, О, Хьэсанэ, дэнэ укъикӏа мыра-мыра жытӏэ, вот институт закончил, приехал, сэри сыкъэкӏуэжа сэ мыра-мыра прописывать сэ сощӏ сэ къуажэм. О, дэгъуэ жиӏа, дэ Хьэбэз районым иджыпсту пищекомбинатым тедгъэхьэн диӏэкъыми, унакӏуэ къыжиӏэри. Сыту фӏыщэт жиӏарэ? Дэ. Сыкӏуэри илъэсихкӏэ сылэжьа пищекомбинатым. Ну, абыкӏэ жысӏэну сызыхуейрра, по тем временам 800 тысяч оборот иӏэр арат сыщыкӏуам щыгъуэ, сыкъыщыӏукӏыжам щыгъуэ 2 миллиона 800 тысяч достижений сыщӏукӏыжа. Ар а бжыгъэр зытегъэпсыхьар? Щӏакхъуэ. Щӏакхъуэ дгъажьэт районым хурикъун. Абы пэмыщӏу псы. Нэгъуэщӏ щӏыпӏэ кърамышми хъуну? Лимонад жыхуэтӏэм хуэдэ, ар тщӏыт. Атӏанэ бзылъхугъэ куэд Куэшхьэблэ щыщ хъун, Хьэбэз щыщ хъун сцӏыхут модэ япэм Краснодарский хлеб жаӏэу щӏакхъуэ хужь дахэхэр ящӏу. Щӏакхъуэ хъуреишхуэхэр. Хъуреишхуэхэр. Иджы ахэм езгъэсэн щхьэкӏэ Отраднэ сшэурэ езгъаджэу щыта. Одним словом, зэрысхузэфӏэкӏкӏэ, зэрысхуэкӏэкӏэ и кӏуэцӏым оборудование хъун, нэмыщӏ хъун, переделать сщӏыурэ апхуэдэу сылэжьа. Щхьэ укъыӏукӏыжат? Апщыгъуэм хуабжьу знамениту директор винкомбинатым тет Гаврилов жо Роман. Мыдей. Мыдей дэ, Черкес дей. Абырэ сэрэ дызэхуэзэт ревизие къэкӏуамэ, нэмыщӏамэ, туда-сюда, облпотребсоюзым дыкъраджамэ. Итӏанэ хуабжьу гулъытэу къысхуищӏу, сэри сыхуэсакъыу нэмыщӏу, Агербов Рашид Аминович жо лӏыжь хьэлэмэт тета абы. Иджы абы дэ зэхуэдэу дызэрыцӏыхути, ар жиӏа, Хьэсанэ жиӏа, мыра ухуейкъэ жиӏа. Си дей укъэкӏуэжын. Си дей укъэкӏуэжыну жиӏа, Зеленчук дей заводыщӏэ сщӏын си гугъэщи. Лӏо жысӏэри сщӏынур жысӏэм щыгъуэ, дэ абы дэт валяльно-войлочная фабрикэ жо, валенкэ ящӏу, упщӏэ ящӏу. Абы дэтти, иджы жиӏа нэхъ расширить тщӏыну швейный производствэти, абы укӏуэжкъэ, сыукӏуэкъэ жери. Абы сыкъишэжри, абдежым лет двенадцать сылэжьа. Абыи апхуэдэ къабзэу рост, например, Къардэныдж хъун, Сторожевой хъун, ди къуажэр, ди станицэхэр хъун ахэм цеххэр къызэӏусхыу швейный производствэ сщӏыуэ нэмыщӏу згъэлажьэу. Цӏыхухэм пщӏэ къысхуащӏ яхуэсщӏыжу итӏанэ. Къысщхьэпа жыхуэпӏа. Къысщхьэпахэ. Пкърылъ апхуэдэ лъэкӏыныгъэр. Лъэкӏыныгъэр тӏэ. Нобэр къыздэсым сыздэлэжьа цӏыхухэмрэ. Псэууэ къэнэжа мыр къуажэм дей си машинэ щыту ялъагъумэ, къоувыӏэхэр сэлам къызах, къызбгъэдохьэхэ нэмыщӏхэ. Абы сэ къизгъэкӏыр нэхъапэ лъагъуныгъэ хуиӏэн хуей цӏыхум. Къыздыщӏэздзэра, мамэ зэхихмэ, мыбы игу хэбгъэщӏа, мыр тэрэзу пщӏакъым жиӏэу зэхихмэ игу къеуэну жысӏэурэ, гъащӏэр зэрызгъэщӏарера, дунейм зэрехыжарера. Заремэ уэ боцӏыху си шыпхъур ахуэдэ къабзэу сыхущыту гъащӏэр ихьа абы. Егъащӏэм нэкӏуатэ жесӏакъым, егъащӏэм. Ди анэм щхьэкӏэ жысӏэнурэра. Тхьэм ирещӏэри, зэгуэрым цӏыхум лъагъуныгъэ жепӏэн папщӏэ е сабий, е бын, е бзылъхугъэ, е щхьэгъусэ жепӏэн папщӏэ нэхъапэ анэр фӏыуэ плъагъун хуей. Шэч хэлъкъым. Анэр. Анэм нэхъ ӏэфӏ сэ иджыри слъэгъуакъым. Икӏи сримыукӏыту бжызоӏэ сэ си анэм щхьэкӏэ къызжиӏамэ сымыщӏэн щыӏэтэкъым. Да, куэдрэ икӏи сыкъуэща нэмыщӏэ зэкъым тӏэукъым унагъуэ зэрысщӏар, ауэ си зы бын, си зы бын зы махуэ ӏэпыдз сщӏакъым. Зы махуэ. Си бынхэр езгъэджа, мис иджысу си внукхэр изогъаджэ сакӏэлъыплъ нэмыщӏи. Ялыхь, зы ӏэфӏыгъэрэ дахагъэрэ щыӏэмэ цӏыхум къыдэт. Адыгэр жысӏэфынукъым. Урысыр мыфӏу, а къэрэшейр мыфӏу, абазэр мыфӏу, сэ си закъуэ зэи фӏы сыхъунукъым. Поэтому сэ а ӏуэхум сызэреплъыр, сызэреплъыр. Мис нобэ сыкъэтӏысауэ жызоӏэкъэ, цӏыхум сызэхахкъэ, цӏыхум сыкъалъагъукъэ, куэдым сыкъацӏыхукъэ. Зы махуэ бэзэрым сытехьауэ, бэзэрым сызытетым зэрызгъэщӏэгъуэн сцӏыхуакъым. Уэзхэ я щӏалэ Куэшхьэблэ щыщ а зэкъуэшищым я нэхъыжь. Абы и адэхэ, абыхэм я адэ, я Рашиди сцӏыхуу щыта сэ фӏыуэ. Абы иджы комбинатым щылажьэм щыгъуэ бараночный цех жыхуаӏэу дэту щыта Куэшхьэблэ. Хьэлыгъуэ. Хьэлыгъуанэ дгъажьэу, итӏанэ пряник тщӏыуэ, тульские пряники. Ахэр. Ахэри пщӏын папщӏэ Тулэ цӏыху згъакӏуэт езгъаджэти къэсшэжт. Ар зыпыщӏар дэн дейт? Дэ ди къуажэ дыдэ унакӏуэурэ абдеж щылэжьа хьэмэ нэгъуэщӏым да пищекомбинатым пыщӏат? Пищекомбинатым пыщӏат, абы хэтт. Иджы абы дэ, вот, например, Аргун Пӏатӏэ и лӏыжь и адэр къыдэкӏт абдей уэрам, абдей уэрамым дей. Мыкӏэ Рашид къыдэкӏт, итӏанэ заслуженный учитель России или я не помню, лӏы хьэлэмэт абдей къыдэкӏт. Амирокъуэхэ? Ай, Амирокъуэхэ я лӏыжь. Иджы, иджы ахэр къыдэкӏауэ сызэрыс апхуэдэ, ыхьы, ыхьы, иджы зэ укъэкӏуамэ ара, жаӏэти сэ, жаӏэти, сэ ӏуэхугъуэр зытетыр сцӏыху сыщӏыхьэти, яжесӏэт, моуэ иджы табэм телъ, табэ мысым телъу, хуабэу. Тӏэ лӏыжьхэм яхущӏэфх къыщӏезгъэхт нэмыщӏти, лӏыжьхэр хъуахъуэ мыгъуэти. Сыт абы щхьэкӏэ тхьэмыщкӏи дыхъутэкъым дэ, нэхъ бей дыхъут. Поэтому сэ жысӏэну сыхуейр нобэр къыздэсым, иджы а нетӏэ къезгъэжьа жысӏэра, иджы а Уэз Рашид и къуэ, а мастер спорта ахэр сӏэмэ. Иджы ар зы махуэ бэзэрым сыкӏуауэ бзылъхугъэ гуэрым сыбгъэдэту сыздэщытым къызбгъэдыхьэри. Вы будьте осторожны с ним, это самый уважаемый наш человек. Зыуэ си гуапэ дыдэ хъуащи ар щӏэхъуар сэ къысщытхъуаракъым. Си гугъуехьыр, си гугъуехьыр зэрымыкӏуэдара, цӏыхум сазэрыхэтара. Иджы абыкӏэ жысӏэну сызыхуейра, Заремэ, псори диӏэ, щыттӏэгъэни тшхыни къыдэлъыгжу, лъагъуныгъэра ди мащӏэр. Нэхъ мащӏэ хъуар. Куэдкӏэ нэхъ мащӏэ хъуа, япэм нэхърэ. Уэ-тӏэ лъагъуныгъэр иджыри зэрымыкӏуэсар и щыхьэту мыбы уэ ущыгъуазэкъым. Мыпхуэдэу Хьэсанэ сыхуэзэн хуейщ жысӏэм щыгъуэ. Фӏы дыдэу укъэзылъагъу, фӏы дыдэу плъагъуу унагъуэ узыхэса Хьэбэз, Шэрджэс Индрис и хъыджэбз Дашэ, Дахэ мис мыхэр пхуигъуэтыжа. Уи фӏэщ хъунумэ, мыр дыщэ медаль нэхъэ сфӏэнэхъ лъапӏэ. Мыр ауэдизымкӏэ лэжьыгъэшхуэ, мы зыхэплъам и куэдагъри сыт мы еплъ, Хьэсанэ? Мыр тӏэ си дядя. Уедэкъуэш. Мыдэ еплъ, Хьэсанэ. Ар сыт хуэдэ илъэсхэра? Мыдэ еплъ, Хьэсанэ. Мыбы итхэр. Штангэ Хасанэ жыхуиӏэр сыт и уасэ, Хьэсанэ? Мыр сыт хуэдэ илъэс цӏи? Хьэмэрэ мыр дэ еплъ, Беков Хасан Мусович жери, мыр зэрыщыту уздэлэжьа, уздекӏуэлӏа, къэблэжьа илъэситӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ ди республикэр ирикъуа. Уэ езыр уриныбжьщ зэрыхъуамкӏэ ди республикэм, уэ мащӏэу укъыкӏэрыхуами, Алыхьым нэхъыбэжи къуигъэгъащӏэ. Тхьэмахуэ. Мыр щхьэхуэу и гугъу сщӏыну сыхуей. Республикэм и лэжьыгъэм лъэныкъуэгъазэ куэдымкӏэ уи фӏыщӏэ хэлъщи, фӏыщӏэ къызэрыпхуащӏыр умыгъэгъуащэ. Ар ауэ сытми жаӏэкъым. Цӏыхум дахэ игу имылъмэ жиӏэфынукъым. Ауэ сэ сфӏэгъэщӏэгъуэну нетӏэ къызжепӏауэ иджысту уэ жумыӏари, Хьэсэнэ. Пасэ дыдэу ущӏалэ цӏынэ цӏыкӏуу сыду щыта жыхуэпӏэр ар хуабжьу згъэщӏэгъуа. Ухъыджэбзу щытамэ, уи анэ дахэу дунейм ехыжам. Ар дэрбзэру щыта. Абы укӏэрысу къыкӏэрыпхауэрат ар, Хьэсэнэ. Ар зэрыгъэщӏэгъуэн. Уэли ахуэдэу къыкӏэрысхауэ мырат, ауэ ди къуажэм япэм Я, дауэ, ягъэлэжьэну техникум къикӏт, училищэм къикӏт, институтым къикӏти, къуажэм накӏуэхэти, ягъэлажьэхэт, лажьэхэт, ядэӏэпыкъут колхозхэм. Апхуэдэу къашауэ дэрбзэркӏэ здагъасэм къикӏауэ къашэри, абдеж дэ ди унитӏ диӏэти, адрей унэм къыщӏагъэтӏысхьа нэрыбгиплӏ тху хъууэ, пщащэ цӏыкӏуитху. Иджы а цӏыкӏухэр дэрбзэру дощӏ туда-сюда жэ. Абыхэми садихьэхри, щызыкхэми. Яхэту улажьэу щӏэбдза? Атӏанэ сэ а ӏуэхум зэрыхэплъар бжысӏэн. Сэ зэи школым тхукӏэ седжакъым, на пятеркэ седжакъым. В лучшем случае сэ зэреджэр три-четыре. Ауэ потом къызгурыӏуа щыхъум щыгъуэ спортми зэрыпыщӏа хъуар ара. Сэ щхьэ къыстекӏуэн хуей сатемыкӏуэу жоуэ. Щхьэ сэ сымыцӏыхун хуей жоуэ. Сызэрыпсэуар ара. Иджы ар щыжысӏэр ди анэм щытти, мамэ жесӏа, мамэ, мыпхуэдэу Нтӏэ, фӏы дыдэу зэрыжаӏэр адыгэ, адыгэм портной жаӏэт. Нтӏэ, нтӏэ. Дэкӏуэбзакӏуэ жаӏэтэкъым, жаӏэу портной. Портной. Мамэ сэ портной сыхъуну ухуейкъэ жысӏэри сеупщӏа. Алыхь ухуеймэ, усхуеймэ жери. Апхуэдэу сыщӏыхьа хъуа. Ухуеджэну ущӏыхьат абы, Хьэсэнэ? Нтӏэ. Институтым и пэкӏи ар? Конечно, это до службы. Гъэщӏэгъуэн. Нтӏэ, сыщӏалэ цӏыкӏуу. Иджы ар щӏыжысӏэр Дэм дей абы Сэ псом яжызоӏэ. Дэм дей уздыхуеджа ублэмыкӏ? Ставропольский техникум. Улица Гагарина, Ставрополь. Ставрополь фӏыуэ сцӏыхукъым, нтӏэ? Нтӏэ, жысӏэну зыхуейр сэ куэд сцӏа пӏэрэ жызоӏэ. Дыгъуаси дыуэщӏ сыздэтым яжесӏа. Цӏыхур хуеймэ, имыщӏэфын щыӏэкъым, хузэфӏэмыкӏын щыӏэкъым. Уэлэхьи, сэ куэдрэ жызоӏэ мастера спорта СССР по штанге сыщыхъуакӏэ, сыщыхъуакӏэ, мыхъужын щыӏэкъым цӏыху. Вольная борьбар щӏыхыфӏэздзар ара. Нэхъапэ абыкӏэ къыщӏэбдзат? Нтӏэ, нэхъапэ, Убэнакӏуэт, ара? нэхъапэ по вольной борьбе жысӏа Аргун Юрэрэ Пархоз А, Шамил. нтӏэ, нтӏэ, нтӏэ. Нтӏэ, Пархоз Шамил. Иджы абыхэм сагъасэурэ, ауэ щӏэзмыдэжар ара мыстыр борьбар. Иджыстуи ара, зы махуэ дрипсалъэти аргуэру, ар Убедительного подтверждения акъылышхуэ хуейкъым, бзылъхугъэми цӏыхухъуми одно. Судьягъищ щыӏэм зы сабийр сэ сцӏыхурэм, нэхъ ягу ирихьам дэӏэпыкъу. Очки зэра къимылэжьами ара. Несправедливости куэд къэмытэрэзыр. А штангым и ӏуэхур къэпӏэтамэ... Къэпӏэтамэ, къиӏэтыфакъым жаӏэнукъым. Жаӏэнукъым. Армэм сыкӏуа нэужь, я первый год в Туркмении выигрывал я первенство республики. Тогда, между прочим, первенство республикэм присваивать ящӏу щытакъым Туркмении мастера спорта. А следующий год, уже олимпийский год, следующий год, 64-й год, уже поменяли, там начали присваивать мастер спорта по вольной борьбе. Хотя я его выигрывал. Но, тем не менее, спортротэм сыхэхуати, заниматься сщӏыжынукъым сэ вольнэкӏэ. Сыту жери къызэупщӏа. Спортротэм ди командирым. Къыщызэупщӏым щыгъуэ жесӏа, там несправедливо, говорю. А штанга справедлива, я буду штангой заниматься. Давай, гоните его отсюда, с этой спортроты жесӏэу щӏахури, адэ точкэ гуэрым сахури Мургабск жо, в Туркмении. Мургабск сыздэкӏуам. Илъэситӏми абы ущыӏэ, Туркмением? Илъэсищрэ мазихрэ сыслужыцӏа сэ. Уеблэмэ. Да. Сыт? Сэ сыщыкӏуам щыгъуэ илъэсищт. Ауэ сменэр къэмыкӏуэхукӏэ, ар йомыгъэджа къэмыкӏуэхукӏэ, уэ сменэ къэмыкӏуэхукӏэ ебгъэджэн хуейт. Сэ азимутальный планшет ахэм фӏыуэ сцӏыхуу щыта, квадратный планшет. Нашэ щӏалэгъуалэр ебгъаджэурэ. Нтӏэ, сменэр къакӏуэри, щӏалэгъуалкӏэ абы куэд хъутэкъым, нэрыбгиплӏ ар ебгъэджэн хуейт. Ар наушникэ плъыгъуу, самолет къэлъэтар, до границы къакӏуэрэ мыкӏуэрэ ахэр. Нтӏэ, ар ӏуэху джэгутэкъым. ӏуэху джэгутэкъым, нтӏэ. Иджы ар щӏэр сыт хуэдэ ӏуэхуми яужь уихьамэ, уи псэмрэ уи гурэ елъытауэ упылъмэ, умыщӏэн щыӏэкъым. Къомыхъулӏэн щыӏэкъым. Къомыхъулӏэн щыӏэкъым. Тобэ, тобэ, ара. Поэтому сэ жысӏэну сыхуейр, Ялыхь, хуейуэ, дахэну, ӏэфӏыну, Ялыхь, щӏалэ куэд къыдэт. Мис си сабийхэр, си сабийхэм нышэдибэ, например, ӏэдэслъри пропускать умыщӏэри сыкъыдэкӏа. Илъэсихым, хьэ илъэсиблым ит си внук нэхъыщӏэр, уже илъэситӏ мэхъу тренировкэ зэрищӏрэ. Сыткӏэ? Дзюдо. Си къуэ нэхъыжь дыдэр фэ фӏыгъым итынкӏэ мэхъу щӏыпӏэ де. Си къуэ нэхъыжь дыдэр последний чемпионат Советского Союза, Советского Союза, ар выиграть ищӏри, стал мастером спорта СССР. Си къуэ нэхъыжь дыдэр. СССР жыпӏа? СССР, да. То время. Лъэхъэнэм. Абы къыкӏэлъыкӏуэ Шамил первый разряд по вольной борьбе. Абы къыкӏэлъыкӏуэм ундыужауэ тхьэмыщкӏэ гуэрэт си къуэ нэхъыщӏэ дыдэри, ундыужауэ щытти, махуэ гуэрым къэкӏуэжа. Ну, нэхъ но ӏэмащӏэ-лъэмащӏэ цӏыкӏу-тӏэ зыгуэр къахэкӏ хъунутэкъым. Атӏэ зэ къэкӏуэжри, папэ жиӏа, пщэдей борьбам сыкӏуэну жиӏа сэ. Дэнэ уздэкӏуэнур нэгъуэщӏ уз, ерагъ уапӏытӏыну зыпщӏэ. Иджыстуцӏыр плъагъумэ, и тхьэкӏумэхэр зэхэкъутэжауэ нэмыщӏэхэру шыбэрей цӏыкӏуу. Ар щӏыжысӏэр, Ялыхь, я быныр фӏыуэ ялъагъуу, къыдалъхуахэм пщӏэ хуащӏу. Итӏанэ адэ-анэ ар зыхэслъхьэ сиӏэкъыми, Ялыхь зылъагъуу дунейм тетым ящыщ псори дыщӏ. Абы нэ нэхъ лъагэрэ, абы нэ нэхъ ӏэфӏрэ дунейм теткъым. Итӏанэ икӏи адрейхэр щӏэ. Ауэ фэрыщӏыгъэкӏэ мы Алыхьталэр фӏыуэ солъагъути, мы Къурӏэныр къэсщтати жыпӏэкӏэ, сэ куэдрэ яжызоӏэ ар. Мыр щӏа, мы жыпӏэр тэрэзкъым зэ. Псоми жызоӏэ, Алыхьталэм псори елъагъу, Алыхьталэм псори зэхех жыгуэри. Щхьэ пцӏы фыупсрэ зо? Щхьэ ӏей фщӏэрэ? Апхуэдэу фи гум илъмэ. Апхуэдэу фи гум илъмэ. Нтӏэ, нтӏэ. Поэтому я зэрысхузэфӏэкӏкӏэ Алыхьталэр икӏи си фӏэщ мэхъу. Зэрысхузэфӏэкӏкӏэ сэ дунейм теткъым. Зэрызгъэпцӏыни. Зэрызгъэпцӏыни теткъым. Мискъэ, си сабийхэм жэщи махуэми сахэскъэ, псалъэ хэлъкъым. Итӏанэ Заремэ къыщедгъэжьакӏэ абы сытепсэлъыхьыну сыхуей. Унагъуэ пщӏауэ, узэгурымыӏуэным емыкӏу хэлъкъым. Сэ си фэ дэкӏа слъэгъуащи ара щӏыжысӏэр ар. Ар щӏыжысӏэр дыгъуасэ яри жысӏар. Пщэдджыжьым нэху сыкъокӏ сышхэну сытӏысарыгъэ. Щамил шхауэ пӏэрэ, Мурат Питер щыӏэр шхауэ пӏэрэ, модрей мыбыкӏэ щыӏэр шхауэ пӏэрэ жысӏэурэ. Шэч хэлъкъым. Постоянно си гум илъ. Ар щӏыжысӏэр лъагъуныгъэр, лъагъуныгъэр хуабжьу куу. Абы къизгъэкӏыр бзылъхугъэм сплошь и рядом къызэрахьэкӏмэ, и натӏэм еуэу, и сабийхэр зэщыту яукӏыфу, игу хагъэщӏу, ауэ я щхьэгъусэу ябжу, ар сэ зэи къызгурыӏуэнукъым. Зэи къызгурыӏуэнукъым. Алыхьталэм. Зэриухаури мис ди псэукӏэ хъури ара. Ар мыслъымэн къудейкъым, мис сэ мыслъымэн-тӏэ Тыркумени сыздэщыӏами, сэ къэзмыкӏухьа республикэ щыӏэкъым, сыздэ мазэкӏэ, мазитӏкӏэ сборным сщыӏэу. Щыӏэкъыми, сэ поддерживать сощӏ, псалъэ хэлъкъым, сыт хуэдэ религиери, ауэ пщӏэрэ щхьэрэ щхьэгъусэм иӏэн хуей бзылъхугъэм. Япэ дыдэ. Япэ дыдэ щӏиӏэн хуейр ара. Абы и гур умыӏэфӏу, абы и гур умыгъэдахэу бгъуатэ хуэхъунукъым сабий. Шэч хэлъкъым. Алыхьым лъагъуныгъэ псоми къарит, Алыхьым ӏэфӏагърэ дахагърэ куэдрэ фтригъэт. Тхьэм уигъэпсэу, Хьэсанэ. Уи фӏэщ хъунумэ, сыхьэти сыхьэтитӏи сынодэӏуэфыну. Жэщ хъухуи сынодэӏуэфыну. Си гугъэмкӏэ апхуэдэ дыдэ иджысту къоплъами, къызэродэӏуами, иджыри зыгуэр жиӏащэрэт жоуэ зэрыжаӏэри. Ауэ. Нэзгъэсыным бжесӏэн, абы щхьэ бжесӏэну сыхуейра? Мис мы Шэрджэсхэ квартирэ пищекомбинатым директору щытрагъэхьам щыгъуэ зэуэ къызатыфатэкъым квартири. Квартирэ къыдубыдри дыщӏыхьауэ дыщӏэсу. Абы а зы махуэм а дахэ, Шэрджэс дахэ, и анэм сигъэлъэгъуар дунейм сытетыхукӏэ зэрысщыгъупщэн теткъым. Ар щапхъэ схуэхъуауэ дунейм сытет сэ нобэ къыздэсым. Дахэ зы махуэ нэкӏуат жызэкъым икӏи си шыпхъум хуэдэу фӏыуэ солъагъу. Апхуэдэ къабзэ Хъызыри модрейр адрей и шыпхъуи нэмыщӏи сымылъагъу яхэткъым. Икӏи а дыщӏэслъхьа и ани и ади сабгъэдэта и дэлъху Назир тхьэмыщкӏэ. Ар щӏыжысӏэр пщэдджыжьым лэкъум гъэжьа квартирэм хьэ, ну, дызыщӏэсым нихьа. Апщыгъуэм Мурат илъэситхум иту щӏалэжь зыгуэр а зыра диӏэр. Нихьри, лӏо Хьэсанэ мыбдеж ущытыр укъыдэкӏауэ жери, фызыжьым лэкъум ирихьауэ иӏыгъти. Ар жысӏа, уэлей сыщӏыщытыр мэзам хуэдэу квартирэ унэр зейм къэвутӏыпщыж, мырамэ дэ дынэкӏуэжынущ, жиӏащи, сыздэкӏуэнур сцӏыхукъым сэ. Итӏанэ лэкъум егъэн кӏуэи жиӏа, мы лэкъумыр ихи жиӏа, уи щхьэгъусэм жеӏэ жиӏа, зэщӏикъуэжыну. Сабийр моуэ схудэшри, сабийр къыдэсшри естри, тепщэчри естыжри, я дей кӏуэжа. Мысхэр хьэзыр хъумэ, жиӏа фи чемодан. Гъуэлъыпӏи, пари диӏэтэкъым дэ. Полым уэншэку зыгуэр идзауэ абы дилът. Ар Дахэхэ я гъунэгъуу фщӏэсура? Дахэ я гъунэгъуу дыщӏэст дэ, через дорогу. Къакӏуэ жери, дыкӏуа, дыкӏуэри лӏыжь мыгъуэр Индрис тхьэмыщкӏэ Шэрджэсхэ. Мафӏэ ирилъхьу и гъащӏэр ӏэхъуэ-шыхъуэ къихьауэ. Мафӏэ ирилъхьу пэшхьэкум бгъэдэст, времянкэм дей унэ, пэшитӏ хъу, и зы лӏыжь фызыжь щӏэсым дей. Дыщӏыхьэри, къакӏуэ, къакӏуэ, фыкъеблагъэ жери, сабийр ищтэри, и куэщӏым иригъувэри, шхын тригъува. Щхьэгъусэр щтей мо унэшхуэм фыкӏуи, жиӏэ, фызыхуей пэшыр къыхэфх, жиӏэ, фыщӏэсыну. Си дей фыщыӏэхукӏэ шыуанитӏ фӏэздзэнукъым, фӏэзгъэдзэнукъым, жиӏэ. Мащӏэми куэдми а сэ згъавэ псоми тхурикъун жиӏэ зы унагъуэу. Поэтому фыкъыщыхыхьакӏэ дызыбынунагъуэщи, жиӏэ, Алыхьым куэдэ дызэдигъэпсэу. Ну, абы нэ нэхъ лъэщ. Сыт жыпӏэн? Жыпӏэну. Алыхьу сыкъэзгъэщӏар лӏэхукӏэ сахэта нэмыщӏа сэ сыхуэмис. Тӏэу, ура къузэрабжыр. Ара, ара. Поэтому лъагъуныгъэр ауэ бзылъхугъэрэ цӏыхухъурэ я кум дэлъ къудейракъым. Лъагъуныгъэр мис сэ дызэбгъэдэскъэ. Цӏыху лъагъуныгъэ. Пщӏэрэ щхьэрэ лъагъуныгъэ сэ сыкъызалъхуам хуэпщӏар. Ар зэсхьыпӏэ сиӏэкъым, Заремэ. Алыхьым куэдрэ узыншэн къыуит. Тхьэ уигъэпсэу, Хьэсанэ. Лӏо мыгъуэ, ауэ слъэгъуа къудей сэ абы хуэсщӏар. Дахэ зэжетӏэт. Аращи, Хьэсанэ, си дэлъхушхуэ. Алыхьым куэдрэ уигъэпсэу. Сэ зэрызигуапэм хуэдэу иджыри къытызогъазэри, си гугъэщ цӏыху къоплъахэми урагуапэу. Уи хэлъхьэныгъэу нетӏи жысӏа мы илъэс плӏыщӏ-тхущӏкӏэ узыхуэлэжьа. Уеблэмэ нэхъи нэхъыбэ мэхъу а ӏуэхугъуэр. А илъэс пщӏы бжыгъэм мы республикэр зэфӏэувэн щхьэкӏэ дахагъэкӏи, лэжьыгъэкӏи, спорткӏи хэлъхьэныгъэ уиӏэщи, ар ӏэмал имыӏэу уи бгъэр орденым къикъутэу щытын хуейкъым. Уэ хуэдэ лэжьакӏуэшхуэхэра зэтезыӏыгъэр? Мы зыр сыт и уасэ? Мыр мэкъумэш хъызмэтым и научно-практическэ конференц уи деж щекӏуэкӏынур. Жылэр уи губгъуэм нэфыгъуэ зытрамыгъаплъэу, уфафэу тенджызым хуэдэу илъа лэжьыгъэшхуэр ди цӏыхура зышха зыщӏыпӏи кӏуакъым. Сэ сызэригугъэмкӏэ, шыгъупӏастэр цӏыхум зэи щыгъупщэн хуейкъым, лъагъуныгъэм и мызакъуэу. Аращи, ныбжьэгъу лъапӏэхэр нобэ си псэлъэгъуу щытащ. Спортымкӏэ къезгъэжьэнщи, атлетикэ хьэлъэмкӏэ СССР-м мастер спорта фӏэщыгъэцӏэм пасэ дыдэу къэзылэжьа Къэрэшей-Шэрджэсым мэкъумэш хъызмэтымкӏэ щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ Бэч Хьэсанэ. Хьэсанэ, уи юбилей куэд Тхьэшхуэм иджыри куэдрэ уигъэгъэлъапӏэ. Абыкӏэ ди зэпсэлъэныгъэр и кӏэм нэсащ. Мыухыж и кӏэм нэмыс узыншагъэрэ псэуныгъэ быдэрэ Тхьэм къывит, ныбжьэгъу лъапӏэхэр.